Syalom mejuah-juah kekelengen i bas Tuhan, i tengah-tengah GBKP i japa pe kam ringan, khususna man bandu kerina ngawani perpulungen GBKP Runggun Balikpapan. Salam sehat, salam sukacita man banta kerina, janah sikataken bujur, enggo ka kita itaruhken Dibata i bas wari si peenamken Pekan Kebaktin Keluarga GBKP tahun 2020 enda. Tek kami maka kam kerina pe kekelengen kami setia ngikutken i bas Pekan Kebaktin enda. Bage ka pe, marilah sipesikap ukurta i bas radu ras kita ngorati Kata Dibata, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kesempaten si berekenNdu man kami guna banci ngorati sada bagin Kata Dibata, si kentisik nari radu ras sibegiken kami. Ngerana Kam Tuhan, pakekenlah kemahenNdu guna nehken Kata Dibata, gelah kami radu ras banci erlajar ngangkai ras ndalanken bagi si ngena ateNdu. I bas jabu kami, i bas kegeluhen kami, kami ngasup makeken ras engkelengi budaya. Terpujilah Kam Tuhan, i bas kami enggo sikap megiken KataNdu. Amin. Bapa nande turang ras senina si nikelengi Tuhan, ngerana kerna jabu, tentu i je lit bapa, nande, anak-anak, i bas peran sertana sekalak-sekalak. Bage pe, adi siidah jabu e me rikut ka pe kade-kadenta, rikut ka pe kerina kalak si tading i rumahta. Kegeluhen isi jabu pastina ipengaruhi i bas kebiasaan ntah pe budaya adat si idalanken rikutken kesepakaten ras pe perdalinen i bas tengah-tengah sekelewetta. E maka, kegeluhen si berpengaruh ku tengah-tengah jabu enda, si ertiken kita sebagai budaya, harus ka iertiken kai kin budaya e. Budaya merupaken kebiasaan kegeluhen buah pemikiren si mehuli, si mereken dampak si mehuli kang i bas kita si makekenca. E maka, adi enggo idalanken i tengah kelompok masyarakat ras komunitas, e maka budaya e pagi banci iaturken i bas perdalinen adat istiadat. Bagi kita me, kita kalak Karo, maka sidalanken peradaten sue kalak Karo. E maka i bas adat Karo lit tegun si ngerakut kiniersadanta, e me sukut kalimbubu anak beru, si rusur igelari sebagai rakut si telu. Idalanken em i bas kegeluhenta alu hak ras kewajiben si berbeda-beda. Tapi kerinana saling melengkapi, ras pe lit si akap enda penting kal i bas kegeluhenta, ngerakut kiniersadanta sada ras si debanna. Em ertina sidalanken budaya ras peradaten enda mereken ulih kegeluhen man banta si mehuli i bas perkade-kadenta. Tentu i tengah jabu pe mekatep kal ijumpai tantangen-tantangen guna ngerakut kiniersadan, faktor internal i bas jabunta, bage ka pe reh i bas darat nari sebagai faktor eksternal, si banci saja jadi tantangen i bas kita njagai keutuhen jabu, dalanken si mehuli rikutken peradatenta. E maka kita harus erlajar membiasaken diri, dalanken si mehuli si sentudu bagi peraten Dibata, bage pe rikut hal-hal si membudaya i bas geluhta, perlu ka sisik-siki ras sipelajari terbagesen. E maka marilah kita erlajar i bas pengalaman Jesus paksana Ia reh ndahi kerja-kerja erdemu bayu i kuta Kana. Marilah sioge Johanes 2 ayat 1 seh 12. Enda nari ban kami sorana. Dua wari kenca si e lit kerja erdemu bayu i kuta Kana i daerah Galilea. Nande Jesus ikut i bas kerja e, Jesus pe ras ajar-ajarNa iundang ku kerja e. Asum enggo keri lau anggur nina nande Jesus man Jesus, "Enggo keri lau anggur kalak si erkerja enda." Ngalo Jesus, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenKu. PaksangKu langa seh." Tapi nina nande Jesus man serayan e, "Ikutken kai si ikatakenna." I je lit isikapken enem guci guna keperlun erburih rikutken adat Jahudi. Isi tep-tep guci lit kira-kira 100 liter. Nina Jesus man serayan e, "Isi guci e alu lau seh dem." E maka idemi kalak ndai guci e. Nina Jesus man kalak e, "Genduari caruk lau e sitik, jenari baba man sukut i bas kerja enda." E maka ibaba kalak ndai lau e man sukut kerja e, jenari inanamina lau si enggo salih jadi anggur e. La itehna i ja nari rehna, tapi serayan si ncaruksa metehsa. E maka idilo sukut e si empo, jenari nina man bana, "Biasana anggur si mehulina nge lebe ielaken kalak, janah kenca puas temue e minem, ielaken anggur si biasa. Tapi kam seh asa gundari lit i bas kam anggur si mehulina." Enda me tanda sengget si pemena ibahan Jesus i kuta Kana i daerah Galilea, icidahkenNa kuasaNa si mbelin, e maka ajar-ajarNa tek man baNa. Kenca bage lawes Jesus ras nandeNa, sembuyak-sembuyakNa, bage pe ajar-ajarNa ku Kapernaum, janah i je me Ia kerina ringan piga-piga wari dekahna. Bapa nande turang ras senina si nikelengi Tuhan. Arah bahanta enda ndai ituriken lit kejadin paksana Jesus reh ndahi kerja erdemu bayu i kuta Kana. Hal si menarik i bas kisah enda, si banci jadi warna i bas kita ngangkai makna budaya si idalanken bagi Kata Dibata e me si pemena lebe. Uga kita erlajar ngergai tenah kerja. I bas ayat 1 seh 2, ndai bas kerja erdemu bayu i kuta Kana, Jesus itenahken kang ku kerja e. E maka reh Ia rikut ka pe ras ajar-ajarNa. Arah si e banci me siidah bapa nande turang senina uga Jesus pe ngergaken pertenahen e. Meherga iakapna. Ikut ia jadi usihenta pe i bas menghormati, menghargai adat si lit i bas tengah-tengah kegeluhenta. I bas budaya kalak Jahudi khususna, pesta perkawinan e merupakan hal yang sangat-sangat dihormati dan dihargai, karena perkawinan menjadi sumber sukacita bagi keluarga. E maka pendalankenna pe banci piga-piga wari meriah kal iakap anak kuta adi lit kerja erdemu bayu. Si em dalanta erlajar sebagai generasi penerus kegeluhen kalak Karo, rikut pe generasi penerus gereja, uga kita erlajar mewarnai kegeluhen kinitekenta i bas ngergaken budayanta. Sikap kita memandang budaya arus ibangun i bas kata positif. Ertina kita labo anti nandangi budaya si lit. Sabap arah budaya tek kita em erbahanca geluhta pe erulina, erketatna kita banci ngerakut kiniersadan ras nehken kekelengen. Tapi kita pe i bas memandang budaya harus tetap kritis ras realistis. I ja ertina lit denga unsur-unsur dikune lit bertentangen ras Kata Dibata, kita tetap perlu kritis. Pendalankenna pe banci siidah i bas terciptana budaya sebagai buah pemikiren karsa karya manusia untuk memberikan kebaikan, maka si eteh e kerina ikut kang Dibata campur tan ngelitkenca. E maka dikune lit transformasi kerna budayanta pe, pakelah e guna mpehagaken Dibata arah budaya si dalanken kita. E maka kita ngidah maka adat istiadat e mehuli, budaya e mehuli, perlu iergaken, ijaga, sabap e mereken kiniulin man banta. Adi sibandingken invokasio ndai arah buku liturginta pe, teridah maka Paulus mereken usihen i bas ia ngergai adat si lit. Ia sekalak rasul si tutus ersembah man Tuhan, bage pe tetap idalankenna adat istiadat si isuratken tua-tua kalak Jahudi. Labo ia anti, dia erlajar idalamina, janah ipakekenna pe i tengah kegeluhenna, lako banci meritaken Berita Si Meriah. Iergaina pe pertenahen i bas perdalan kerja adat bagi kai si ilakoken Tuhan Jesus. E maka kita pe subuk i bas pertenahen kerna keriahen ras pe kecedan ate, kita pe erlajarlah, sabap arah kita ngergai budaya si lit, peradaten si dalanken kita, kita banci mereken nanam, ngerakut kekelengen ras ndalanken Kata Dibata. Poin si peduaken, kita erlajar arah kai si ilakoken Tuhan Yesus i bas kuta Kana, nggeluh taat i bas erbage situasi. Sabap terjadina kejadin si lit i kuta Kana enda, lit piga-piga peran si tetap isoroti kita, mehuli jadi usihen kita. I tengah berlangsungnya kerja enda ndai, siidah maka lit situasi kritis i je, sabap lau anggurna keri. Dikune lau anggur keri i bas sada kerja, e maka tengah peradaten Jahudi e banci jadi kemalun man si mada pesta ntah pe kerja. I bas si e me nande Jesus ikut berperan proaktif, ia meteh situasi e sangana darurat. Reh ia ku Jesus mindo penampat gelahna lit solusi i bas persoalen e. Pastina si ilakoken nande Jesus e idasari alu sada kiniteken maka Jesus banci nampati ia. Nande Jesus i je berperan aktif ras tepat i bas ia erusaha ndatken solusi. Ietehna kejadin e la bagi ukur, tapi i bas paksa erkerja si meter perlu isampati, ieteh nande Jesus enda ku ja ia harus nuriken persoalen. Reh ia ku kerja kerna persoalen si lit, janah Jesus mereken jabapen man bana. Amin gia Jesus ngaloisa paksa si e, ngataken, "O nande, paksangku lenga seh." Nande Jesus i je la ia memaksa, tapi alu saber, ietehna maka Jesus meteh kai si harus ibahanna i bas paksa susah e. Tek ia maka inganna nuriken persoalen e tepat, sabap Jesus Anak Dibata si erkuasa ras ermulia. E maka Jesus mereken pertolongen i bas waktu si mehuli iakap Dibata. Amin pe alu cara si la biasa, ntah pe la mesukah iangkai alu akal manusia. Tapi i bas si ikataken Jesus, ipatuhi kalak si ikut i bas kerja e, amin gia mungkin serayan-serayan i je tersungkun-sungkun i bas pusuhna. Sabap engkai maka ibahan Jesus anggur nge si keri, isuruhna ngisi tambe ntah pe guci-guci alu lau. Si isikapken e me enem guci guna keperlun erburih. I ja bagi kebiasan kalak paksa si e, sope bengket ku bas sada ingan, ia harus leben murihi tan ras nahena. E maka sada guci ntah tambe si isinna kira-kira 100 liter ndai, em si isuruh Jesus guna iisi dem alu lau. Hal si enda banci saja iidah kita tempa-tempa kurang dahin. Tapi amin gia ernungkun-nungkun, engkai kin maka bage tetap ilakoken serayan-serayan ndai, tek ia janah idalankenna bagi si ikataken Tuhan Yesus. Serayan e ndalanken perentah ngikutken kai si banci mehuli kari kedungenna i bas penampat ras pe tuntunen Tuhan Jesus i bas paksa si. Tentuna i bas ia ngikuti kai si perentahken Jesus, ia labo i bawah tekanen ntah pe ngelakoken alu terpaksa, sabap amin gia i je Jesus sebagai Anak Dibata si erkuasa, i bas sada sisi kerina kalak si reh i bas pertenahen kerja erdemu bayu e, i bas sada perkade-kaden tentu ia pe nandai ise Jesus, nandena ras keluargana. Ia mungkin jadi sekalak si mehuli janah terteki, e maka iberekenna solusi, kerina kalak pe tek, maka e mereken sada penampat guna ndungi persoalen si lit. E maka kita pe banci erlajar uga kita membiasaken diri nggeluh alu kebujuren, ya, geluh alu keniulin, banci kita terteki i bas kegeluhenta. Gelah arah si e, banci kang maba kemalemen ate man kalak si deban. La saja kita taat nandangi perentah Dibata i bas erpaksa-paksa, misalna i bas paksa penting kegeluhenta saja ngenca, tapi kita taat man Dibata i bas paksa senang ntah pe susah ndalanken kataNa. Nggit kita bagi nande Yesus ndai, nimai alu pengarapen maka kata Dibata pagi pasti isehkenNa man banta ras kita ndatken serpang pulah si sentudu bagi peraten Tuhan. Si eteh inganta erpengarapen e, e me Yesus, inganta nuriken perbeben e, maka tek kita, Jesus banci mereken jabap i bas kerina dampar kegeluhenta. Taatlah kita ndalanken si perentahkenNa, alu pusuh si labo eraru ate, labo alu ukur jungut-jungut ntah pe la saber nandangi jabapen Tuhan. Tapi marilah kita taat ndalanken i bas kinitekenta maka waktu Tuhan waktu si mehuli. Bagi kai si bahan Yesus ndai lau biasa jadi ingan si banci mereken kiniulin, sabap i bas ingan erburih ndai salih jadi anggur si paling nikmat si ielaken ku nterem temu e. I bas Yesus iikutsertaken kita i bas kegeluhen, maka i je pe tek kita, cara pandangta, pola perukurenta, nandangi persoalen si lit bas kita e pe isalihken. Si awalna mungkin kita dem kearun ate, dungna ipetetap Dibata ukurta. Hal si la mungkin terjadi jadi sada solusi ninta. Tapi i bas Dibata ikut campur tan, tek kita man baNa, taat kita i bas kai si perentahkenNa, maka e pe mereken kiniulin jadi mungkin i bas kita ndatken kejuah-juahen. Sabap perbahanen Dibata em bekas pengarak-ngarakna si inanami kita e, inanami kalak si nterem e, tentu terulin asangkai si banci iukurken kita i bas ndungi persoalen geluhta. Si mada kerja la kemelan, si idah uga Dibata erkuasa i je, bage pe temu e kerina ngenanami lau anggur si ntabeh. Bage ka pe i kegeluhenta dikune kita melibatken Dibata, maka kita pe malem siakap, kalak si deban pe malem natapsa. Bapa nande turang ras senina, i bas kita berserah man Jesus, rulih mehuli i bas geluhta, jabunta ras sekelewetta. Maka si peteluken pe si banci jadi poin pelajarenta, mari sinin i bas ayat 12 ndai. Ituriken kenca bage Jesus ras nandena, sembuyakna ras ajar-ajarna lawes ia ku Kapernaum. I jenda ia ringan ras-ras piga-piga wari dekahna. Arah si e sigejapken maka jabu Tuhan Yesus lit kiniersadan arih i je. Ada kebersamaan, ada kekompakan, ada sepakat dalam melakukan hal-hal yang baik. Dalam pengaturan perdalinenna pe, ia banci ia sekata. Nah, e maka kita pe banci ngusih si e bas jabunta. Selain kita bisa tetap hidup bersama-sama, tinggal mungkin bisa berjauhan, bisa juga bersama-sama, tapi kebersamaan itu terlihat dari bagaimana kita bisa saling memberikan ide-ide kreatif, ide positif, mendukung di dalam doa, dan kesatuan hati di tengah keluarga kita. Ya, jadi kita bisa merasakan kebersamaan, mungkin saja terpisah jarak, tapi tetap bersatu hati dalam menjalankan hal-hal yang baik dalam hidup kita. Bapa nande turang ras senina, arah Kata Dibata e, arah perenungenta enda. Siidah maka kiniteken kepeken la bertentangan ras adat budaya, em rusur sipelajari kita. Arah adat kita nehken kekelengen ku kalak si deban, bage pe ku kade-kadenta, bage pe kalak si mungkin saja la itandai kita. Arah adat kita pe banci tetap taat melibatkan Tuhan si beritaken e i bas kegeluhenta. Sibahan kelah komitmenta wari si sendah, terlebihen asangkai si enggo pernah ibahan, njadiken jabunta jabu si erkeleng ate man Dibata janah erbudaya. Sidalanken katana sebagai kebiasaan geluhta, ngergai peradaten pe, nggeluh taat bujur mehuli dingen terteki i bas jabu. Khususna kita membiasakan tetap menjaga kebersamaan, kiniersadan i tengah jabu em nomor sadana. Malem siakap e banci ka tuhu-tuhu ndalanken si ngena ate sebagai jabu si erbudaya, arah si e terpuji gelar Dibata. Ingetlah tetap bapa nande turang ras senina, i bas erbage paksa kegeluhenta. Mungkin kita perlu menikmati bahwa dengan pengetahuan hidup menjadi mudah, dengan iman hidup menjadi terarah, dan dengan budaya hidup menjadi indah. Erlajar kita tetap, gelah sieteh arah pemetehta pe ndalanken budayanta si payo, i bas kinitekenta pe maka jabunta ndatken kejuah-juahen idur Dibata nari. Siaminken Kata Dibata, selamat menjadi keluarga yang berbudaya. Bapa nande turang ras senina, mari dage siaminken Kata Dibata si enggo ibegi kita, radu ras kita ertoto. Tuhan, tetap ipuji ras isembah kami Kam, Dibata ulu kerina sinasana. Bage ka pe i bas kami ndalanken kegeluhen kami, tetap kami tek, Tuhan, maka warna-warna i bas geluh kami, subuk perdalinen senang tah pe susah, budaya si banci itandai kami selaku kalak Karo, e pe banci idalanken kami bagi si ngena atendu, i bas kami tek janah pe tetap ndalanken Kata Dibata i bas kerina paksa-paksa dampar geluh kami, ras pe pendalanken budaya i tengah-tengah geluh kami. Ajar kami, Tuhan, i bas kuasa KesahNdu si Badia, gelah kami tuhu-tuhu ndalanken bagi si ngena ate Tuhan saja. Tek kami, Tuhan, kerina jabu tep-tep jabu, si tetap ncikep kinitekenna ras pe ndalanken budayana. Tuhu-tuhu malem atena, Tuhan, i bas erpengendes ras pe tek ia i bas pengarapen maka Dibata ikut erdahin i tengah-tengah kegeluhenna. Enda me pertoton kami i bas pendungi wari si peenemken Pekan Kebaktin Keluarga, gelah kami tetap ndalanken kiniteken kami, erbuah ka pe i bas kami ndalanken jabu si tetap berbudaya. Enda pertoton kami, Tuhan, arah Yesus Juru Selamat si nggeluh, kami ngataken bujur. Amin. Selamat ngikuti pekan wari si pepituken pepagi. Ula kita lupa, Tuhan si masu-masu.